Үтүө күнүнэн Михаил Павлович Zoom платформаҕа киирбит бүгүҥҥү кинигэлэрбит сүрэхтэниитин ыҥырыылаах ыалдьыттара, күндү ааҕааччыларбыт. Бастатан туран, Суруйааччылар сойуустарын норуоттар икки ардыларынааҕы түмсүүтүн, Саха Республикатын Суруйааччыларын сойууһун уонна Саха сирин суруйааччылара ассоциация чилиэнин Михаил Гоголевы-Долгуну саҥа тахсыбыт «Безмолвное предупреждение» уонна «Айыыһыт алгыһынан» кинигэлэрин сүрэхтэниитинэн эҕэрдэлиибит. Убаастабыллаах Михаил Павлович видеоконференция кыттыылаахтара үтүө күнүнэн! Суруйааччы Михаил Павлович Гоголев-Долгун быйыл юбилейдаах сыла. Бастакы кинигэтэ «Өбүгэ үгэһинэн» диэн кинигэ 2010 сыллаахха тахсыбыта. Онтон ыла Михаил Павлович суруйар үлэҕэ сыстан айар үлэҕэ тахсыылаахтык үлэлээн кэллэ. Ордук кини булт-алт туһунан табыллан утумнаахтык суруйарын ааҕааччылар сөбүлээн ааҕаллар. Иккис кинигэтэ өбүгэ үгэһинэн үгэһигэр сүгэрийэн сиэр-туом итэҕэл тиэмэтигэр суруйбут кинигэтэ 2014 сыллаахха тахсыбыта. Кини барыта түөрт сэһэннээх, элбэх кэпсээннэрдээх, хоһооннорго холонор, кини тылыгар биирдиилээн ырыалар ылланаллар. Юбилейдаах 2020 сылга суруйааччы икки кинигэни таһааттарда. Айыыһыт алгыһынан кинигэҕэ алта кэпсээн уонна икки сэһэн киирбит. Дьокуускайга Медиа холдинг кинигэ кыһатыгар бэчээттэнэн 105 экземпляр тиражтаах, 126 страница объемнаах таҕыста. Кинигэ таһыгар Мандар Уус ойуута туһаныллыбыт. Кэннигэр автор портрета, автобиографията бааллар. Киирии тылы Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, суруналыыс Василий Алексеев суруйбут. Бу тус-туһунан ис хоһоонноох, тосхоллоох айымньыларга киһи итэҕэллээх буоллаҕына, хайа да бэйэлээх уустуктан, ыарахантан төлү көтөр, тахсар суолу тобулар кыахтаах. Онно киниэхэ үрдүк айыылара көмө-тирэх буолаллар, алгыстаах аартыгы арыйаллар. Төрүт итэҕэли билии эрэ буолбакка, ону тутуһуу киһи, дьон олоҕор олус суолталааҕа арыллан кэпсэнэр. Иккис кинигэтэ «Безмолвное предупреждение» диэн нууччалыы тылынан таҕыста. Дьокуускайга Дани алмаас кинигэ кыһатыгар 100 экземпляр тиражтаах, 111 страницалаах бэчээттэнэн таҕыста. Кинигэ таһыгар бэйэбит улууспут айылҕата, күһүҥҥү айылҕата, тыата көстөр дии саныыбын. Кэннигэр автор портрета, автобиографията бааллар. Киирии тылы лингвистика магистра, переводчик Петр Сусоевич Тумусов Уус Тумус суруйбут. Кинигэҕэ урут бэчээттэммит кэпсээннэр «Лесная дева» диэн сэһэнэ Петр Сусоевич Тумусов Тумус Уус Тумус тылбааһа, сороҕо автор бэйэтин тылбаастара киирбиттэр. Кинигэҕэ айылҕа, булт, суруллубатах сокуона, дьиҥнээх олоххо буолбут сулуучайдар, дьикти сулуучайдар, олоххо көстөр айылҕа сокуонун кэһиилэр ойууламмыттар. Ойуур кыыһа Лесная дева диэн сэһэнигэр удаҕан кыыс туһунан, кини боростуойа суох уустук олоҕо, үөһэттэн бэриллибит дьоҕура, ол дьарыгынан дьону эмтээн бэйэтин нөҥүө аһарынара итэҕэтиилээхтик ойууланар. Мин санаабар тылбаастар табыллыбыттар, ааҕааччыга тиийимтиэлэр. Автор икки тылы баһылаан айымньытын ис хоһоонун форматын уларыппакка, тэҥ өйдөбүллээх, биир ситимнээх гынан айымньыны тилиннэриитэ, атын тылынан ааҕааччыга тириэрдиитэ бу суруйааччы уус-уран тылбааһы баһылаан сайдан иһэрэ көстөр. Айымньылар нууччалыы тыллаах ааҕааччы билиитигэр тиийэн, биһирэбили ылаллара Суруйааччы айар аартыга кэҥээн, дириҥээн иһэрин туоһулуур. Күндү Михаил Павлович, саҥа кинигэлэриҥ бэчээттэнэн күн сирин көрбүттэринэн, ис сүрэхтэн үөрэн туран эҕэрдэлиибит, айар үлэҥ аартыгын тутуһан өссө да сонун айымньылары айа тураргар дьолу-соргуну Бастатан туран, дьоро күнүнэн буоллун, уонна үтүө киэһэнэн бука барыгытыгар. Бу билигин аныгы үйэҕэ биһи кырдьаҕас дьоннор тиийэ кэлэн тиийэн кэлэммит аныгы сибээһинэн аманнык быһаччы олохтоох библиотека үлэһиттэрэ көҕүлээһиннэринэн таҕыстыбыт. Арахсыбыт биричиинэбит биир. Хампыт дэлби хаайан, кыайан дьоммун кытта сарай сирэйин көрсөр кыах суох буолан бу маннык күһэлиннибит. Бу быйылгы 2020 сылга икки кинигэни таһааттар. Ол ону бүгүн билигин мунньа салаатыбыт. Сөпчө бастыы кинигэ маннык диэн аатта. Айыыһыт алгыһынан диэн бу былырыын быйыл гырдьа саҥа үлэлэр диэххэ наада манны баар сээни 4 сыл сээни уруйбутум. Уонна аата саҥа кэнники сырыыларым. Иккис кинигэ буоллаҕына безмолвное предупреждение диэн. Бу нууччалыы тылынан дьэ бу тоҕо нууччалыы буолла диэн эппиттим манна биир сэһэммин ойуур кыра сэһэммин мин биир ааттаах табаарыһым үтүө киһи Петр Сысоевич Тумусов тутаастаабыт сэһэни онтон туттарын сэһэннэрин была бэйэм тылбаастаамын. Маннык кинигэ күн сирин көрдө. Дьиҥинэн урукку иһи бараахпыт кэпсээннэргит киирэ дьыл баран нууччалыы тыллаах аахпатаҕа буолуо диэммин нууччалыы бэчээт тылбаастаммыттан кэннэ баяны журнал барытарын бэчээттаан бэчээккэ таһааран турар онон син онно одоҥ додон да буолар дьоннор аахпыттара ити курдук уопсайа 12 кинигэни таһааттардым диэххэ наада бу художественнай кинигэлэр уонна үс түөрт маннык сакаас быһыытынан дьоннор көрдөһүүлэринэн уонна бииргэ үөрэммит оҕолорум көрдөһүүлэринэн түөрт кинигэни бэлэмнээн дьоҥҥо туттартаатым диэххэ наада. Сөпчө билигин оттон бириэмэ да ыраатта була бириэмэбит онон ыйытыыга киириэххэйиҥ онно ыйыта олордоххутуна мин кинигэбин биир-биир туох-туом ырытан ырытан туох сыалтан туох соруктан оҥоһуллубуттан тахсыбыттарын быһааран биэриэҕим. Ити курдук. Эрэ билигин эҕэрдэ тылларыгар Бэрдиэстээх нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыгар Алексей Григорьевичка. Ханна баарый? Алексей Григорьевич. Иһиллэбин да? Иһиллээн. Иһиллээн, иһиллээн. Василий Михаил Павлович, Василий бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара. Ол курдук Михаил Павловиһы бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥүнэн нэһилиэк дьаһалтатын тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэлиирбитин көҥүллээҥ. Махтал. Бары билэбит, оттон суруйар маннык дьоҕур мэнээх киһиэхэ бэриллибэт, ол курдук айылҕаттан айдарыылаах киһи буоларын быһыытынан элбэҕи суруйаҕын, байанай да буоллун, араас кинигэлэр даҕаны тахсыбыттара элбэҕи туоһулуур. Уоннаттан айылҕаны кытта алтыһаҥҥын бэйэҕин бэйэҥ туспа суоллаах-иистээх суруйааччы курдук билинэбит. Биһиги нэһилиэкпитигэр уоннаттан бу Горнай улууһа күтүөт кийиит олохсуйан олорон айар-тутар дойдулара уйалара буолла диэммит этэбит. Тэннигэн тураммыт туох баар дьонуҥ-сэргэн аатыттан, нэһилиэк олохтоохторун аатыттан эҕэрдэбитин ыытабыт уонна бу 2017 сылтан бэйэбит дьоммутугар уонна бу үтүө суобастаахтык үлэлии-хамсыы нэһилиэк сайдыытыгар элбэх кылаат, сүҥкэн кылааттарын киллэрэ сылдьар дьоммутугар анааммыт нэһилиэк сайдыытыгар «За вклад в развитие наслега» диэн анал бэлиэ олохтообуппут. Ол бүгүҥҥү үөрүүлээх түгэҥҥэр эмиэ олор ахсааннарыгар киирдин диэхпитин баҕарабыт уонна нэһилиэк сайдыытыгар кылаатын иһин диэн нууччалыыта «За вклад в развитие Бердигистахского наслега» диэн бу маннык көстөр да. Көстөр, көстөр, баадык. Олус үчүгэй. Аха, тайах символ бу онтон Горнай улууһун булааҕа. Ону кыттаттан бу удостоверение. Пока билигин аныгы мода сиэринэн оттон маннык онлайн көрдөрөбүт. Онтон бэйэҕэ Дьокуускай куораттааҕы аадырыскын игин биэрдэххинэ эбэтэр манна кэлэр түгэннээх буоллаххына официально манна тоттон туттарыахпыт диэммит этэбит. Өссө төгүл итии истиҥ эҕэрдэ буоллун. Бэлээн кэбиһиэххэйин бары тыспыт да. Махтал, улахан махтал. Эҕэрдэ, убай. Күрүлгэн сурунаал главнай редакторыгар норуоттар икки ардыларынааҕы суруйааччылар түмсүүлэрин, Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһун уонна Саха сирин суруйааччыларын ассоциациятын чилиэнигэр Афанасий Гурьевнаска Арчылаҥҥа тылы биэрэбит. Махтал! Убайым, убайым Михаил Павлович уонна бука бары бу бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара иһиэхэ бука барыгытыгар уруй буолуохтун. Махтал! Махтал! Мин ити убай диэтим, ол баран Михаил ити уйар аартык киириитигэр төһөтүк эрэ ол аартык төрдүгэр тураммын өйөбүл буоллум. Ол курдук Күрүлгэн сурунаалы ыллахпыт бу 2010 сыллаахха бастакы кэпсээнэ тахсан турар икки кырдьаҕастар бу кэпсээн даҕаны көстөр элиэ суоллаах-иистээх суруйааччы бу этигэр киирбитэ биллэр. Ол кэнниттэн бу 2010 сылтан саҕалаан мин бу баарыан сарсыарда дьээбэрэн диэххэ дуу анаан-минээн көрдүм. Сыл ахсын Күрүлгэн сурунаалга тахсыбыт эбит. Михаил Павлович айымньылар Ол иһигэр сорох сыл иккилиитэ тахсан ото күннүүр. Дьэ күннээр. Убайбыт күннээбит сахабыт. Туоҕа бу бу туох көрдөрбүт нүөмэрим уоһэтте тыһыынча ахсаанынан тахсыбыт. Ону таһынан Михаил Павлович итибитин курдук Байанай сурунаалга, Чолбон сурунаалга тахсар 12 кинигэтэ бэчээттэннэ. Ол эбэтэр бу аныгы кэмҥэ, аныгы саха ааҕааччытыгар биир күүскэ тиийбит суруйааччы буолар диэн туох даҕаны оттомунааҕа суох этиэххэ сөп. Аны туран, ити убайым диэтим, айар суолун төрдүгэр турбутум диэтим, ол гынан баран убай-убай курдук миигин үс ити суолга ситэн ааста, куотта, ол курдук хайа ити 12 кинигэлээх, мин оччо кинигэм суох, аны туран нууччалыы ити айымньыларын тылбаастатан эмиэ кинигэннэн таһаарда, миэхэ ол эмиэ суох, аны туран эттэтии диэн улахан бөдөҥ тобоҕунан бөдөҥ поэманы уурда. Ол оннук поэма итинник кээмэйдээх миэхэ эмиэ суох. Онон дьэ убайым эниэхэ итии истиҥ эҕэрдэ буоллун. Уонна ити бу Василий Ильич ити уһуйбута баар айар аартыга арыллан иһэр диэн. Онтон Руслан Николаевич ити Кыымҥа таһаартарбыт суруйуута ситиспитинэн уоскуйар санаата суох диэн. Дьэ, онон эн бу айар хуруйар кыаххар дьэ киирбит эрэ курдуккун. Итинник, итинник отто эрэл санаалаах бу мин бу этиибин түмүктүүбүн. Барыгытыгар махтал. Махтал, Афанасий Гаврильевич. Махтал. Долгун айар үлэҕэ бастакы хардыыларын оҥороругар көмөлөспүт киһинэн поэт, саха суруйааччыта, Россия суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ Руслан Платонов Тулун буолар. Баһаалыста Руслан Николаевичка тылы биэрэбит. Михаил Павлович суруйбут айымньыларыттан мин хаама үһүллээбит айымньым ким Бу билиҥҥитэ тылбаастаммытынан лесная дева диэн буолар. Ол иһин буоллаҕына бу туоҕу 4-5 минут ортото ырытан, илдьиритэн, быһааран, туохтаан биэр диэбиттэрэ, хорудах биэрбиттэрэ. Онуоха буоллаҕына мин ким Петр Сысоевич Тумусов тылбаастаабыта диэн санаата суох, Михаил Павлович бэйэтэ тылбаастаабыта буолуо диэн санаабытым уонна туох баар критикалиир Туох баар итэҕэһи-быһаҕаһы көрдүүр дьоҕурбун киллэрэн туран дьэ хасыһыы бөҕөнү хасыһан, итэҕэһи-быһаҕаһы көрдөөн дьэ кытаатан кытаат кытаатыахпынан кытааппытым баара, ону буоллаҕына туох Миша буолбакка эрээри Петр Сысоевич эбит, тылбаастаабыт киһи. Не ол да буоллар ото баары баар диибит хайдах гыныахпытый? Сразу уутугар хаарыгар киирэн барыым. Холобура алтыс страницаҕа Удаганство Харада имеет глубокие корни и ветви диэн. Ити олох сахалыы этии хэп нуучалыы буоланна имеет глубокие корни диэнинэн бутан халыахтаата. Ветви диэн олох наадата суох. Онтон буолана хитти страницаҕа «Ихний отец, муж Харадая» диэбит. Ихний диэн нуучча тылыгар вообще хэбэ хуох тыл их отец диэн буолуохтаах грамотнай буоллаҕына аны муж Харадая диэн муж Николай диэбит курдук эр киһиэхэ сыһыаннаан ябык куонун бил бүтэрэн кээспит. Онон буолан муж муж Харадай диэн буолуохтаах. Итинник туох сыыһа дуу алҕас дуу элбэх Һин хаста да туттуллара. Харадаайа да харадаайа диэн буолан. Онтон хэти страница. Итинник кыра-кыра сыыһалар элбэхтэр. Ону барытын хайдахтан хабан этэр кыах суох. Онон буолана бу Петр Сысоевич икки, Михаил Павлович икки. Бу бу холобура мин манна кимтэн кинигэнэн уластыбытым. Безмолвное предупреждение диэн онно харандааһынан билиэтээбиттэр билиэтээбитим. Онон була Михаил Павлович ити кинигэҕин биһиги олохтоох библиотекатыгар Саргылана Михайловна тиксэрэҥҥин бу мин билиэттээбит туохтарбын ыларын буоллар хаҥа кинигэни бэлэхтээн баран бу мин билиэттээбит кинигэм бэҕэр ылаҥҥын компьютерга хаттан аһытар материалгын көннөрөрүм буолар үчүгэй буолуо этэ. Ити гындык. Руслан Николаевич махтал. Долгун ойуур кыыһа сэһэнэ нууччалыы тылбаастанан аан бастаан «Полярная звезда» сурунаалга тахсыбыта. Ааптар бу сэһэнэ «Безмолвное предупреждение» кинигэтигэр бэчээттэнэн киирдэ. Тыл барар тылбаас магистрыгар икки аҥар тыһыынча медицинскэй тыл тылбаастаабыт Петр Сысоевич Тумусовка. Петр Сысоевич бааргын? Үчүгэй көстүү буола турар дии сыаналыыбын. Мин Михаил Павлович, конечно, хаҥа көрөн билэр киһим буоллаҕа дии. Урут билбэтэх киһим. Онон кэлэн көрдөспүтүгэр хайдах да быһа ылсан бараммын ити тахсан билигин ити турара наһаа үлэ түмүгэ буоллаҕа дии мин биир. Аны туран итиннэ биир туох баар Түгэн баар. Мин холобура ити тыл үөрэҕин биир бастакы улахан айымньыны аан бастакы тылбааһым буолар. Онон биллэн турар элбэх баар баар хастаахтар баар буолаллара чуолкай. Онон ити Итинник ити ааҕан көрүү, итинник ырытан көрүүгэ киһи олус наадыйар. Инникитин даҕаны холобура тылбаастанар айымньылары, саҥа тахсар айымньылары итинник көрөн ырытар, ырытан иһэр кириитикэ диэн баар буоллаҕына тупсан иһиэхпит буоллаҕа дии. Онон бу инники өттүгэр даҕаны Михаил Павловичка элбэхтик суруйан Кини суруйарын аҕатыгар уонна суруйааччы быһыытынан, ааптар быһыытынан улахан көрдөбүллээх, ирдэбиллээх тылбаасчыт, тылбаасчыкка. Онон холобура мин били бастакы тылбааһым буоларын быһыытынан уонна Михаил Павлович убаастаан тураммын олох кыһанан-мүһэнэн наһаа кылгаппакка Эн баарынан тылбаастыы сатаабыт буоллаҕым дии. Ол иһин итинник сакаастар элбэх буолуохтара. Онон буоллаҕына ити дьиҥинэн тылбаасчыт даҕаны эрэ туга буолбатах, итэҕэһэ буолбатах дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ бу редактура, редактордар баар буолуохтара. Ханнык даҕаны тылбаасчыт даҕаны, автор даҕаны биир суруйарыгар элбэх сыһыаны, алтыны да түһэрэр кыахтаах, стилистическэй даҕаны элбэх сыһыалары түһэрэр кыах туохтаах буоллаҕа, киһи буоллаҕа. Оттон бэйэҥ ааҕар буоллаххына булбаккын атын тугайгын. Онон ити итинник ырытан редакцияны таххан истэҕин аайы үлэбит тупсан, айымньылар тупсаннар, хаачыстыбалара тупсан Кырдьык даҕаны баҕар киэҥник тарҕанан сэргэнэр буолуохтара диэн мин итэҕэйэ саныыбын. Онон мин бу Руслан Платоновка махтанан туран уонна Михаил Павловичка махтанан туран инникитин даҕаны бииргэ үлэлиэхпит уонна ситиһиилээх буолуохпут диэн баҕа санаабын этэбин. Михаил Павлович доруобай буол, түмүктээх буоллун үлэ. Петр Сысоевичка махтал. Үс экземплярынан тахсыбыт, онон черновик быһыытынан, бастакы холонуу быһыытынан көрүөххэ сөп. Ону була үс экземпляр диэн кыра тыһыынчаннан буотах, аныгыскы таххарыгар дьэ ити холобура мин да эппит туохтарбын тупсаран көннөрөн. Олох үчүгэй кинигэ дьиҥинэн бу тылбаас улахан үчүгэй табыллыбыт построчник диэххэ сөп. Манна холобура урукку кэмҥэ советскай саҕана редактордар ити кып-кыра алҕастары билин учула эттэххэ кыһыылаах абалаах оҕус алҕастары ол гына улахан суолтата суох алҕастары ылҕаан ичигэстээн кээспит киһи бэртээхэй тылбаас уопсайынан ааҕыллымтыа нууччалыы мин туох дии санаабытым ээ хахалыыга тиийбэтэ буолуо дии санаабытым онтуйум сүрдээҕин ааҕыллымтыа гына тылбаастаммыт эбит онон уопсайынан бу хатаммыт тылбаас Ити кырата көннөрү түһэн баран үчүгэй бэртээхэй кинигэ буолуон сөп. Элбэх тираһынан таххыан сөп уонна. Оннук Олус үчүгэй. Сөп аха. Елизавета Алексеевна санаатын атастаһар Россия суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, улуустааҕы Лөкүө хаһыат общественнай корреспондена. Елизавета Алексеевна истэҕин? Истэбин. Иллэр иллэр да? Иһиллэр. Иһиллэр. Дорооболоруҥ бүгүҥҥү түмсүү кыттыылаахтара. Бу дьоро чааһынан мин Михаил Павловиһы сүрдээн ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибин. Бу сыла икки кинигэ тахсыыта диэн бу сүрдээх улахан үлэ түмүгэ. Оннуттан үөрүүтүн үллэстэбин. Мин Михаил Петровиһыттан ити ийэ тылы оттон этигэр хааныгар иҥэринэн олох эрдэттэн бэлэмнэнэн биһиэхэ кэлбит киһи эбит дии саныыбын. Ону билигин бу кэпсэтэ олороммун кини аҕыс сылларга сыанаҕа уус-уран самодеятельноска кыттан сыанаҕа чабырҕах этэн туох да сүрдээх сытыытык хотутук сүрдээх үөрүйэхтик туттан чабырҕаах этэ турарын санаан кэллим. Онон була кини бу ийэ тылыгар олох ис хаан олох төрдүгэр баар эбит. Кини бу бу билигин уже суруйааччы диэн этэртэн мин кинини холобур улаханнык сыыһа эттим дии санаабаппын. Тоҕо диэтэххинэ кини бу мин кинигэлэрин биһи дьиэннэн ылан ааҕабыт. Сүрдээх быдьаһык. Уонна оттон бу икки бу биир кинигэтин миэхэ бу Алексеевна биэрбитэ. Айыыһыт алгыһынан диэни уонна олор мин барытын биирдэ олорон турбутум биир киэһэ сүрдээх ылларан тураммын. Уонна маннык диэн санааҕа кэллим Михаил Павловичтан айар эйгэтэ кэҥээн иһэр эбит уонна сүрдээх тыла хомоҕойо уонна ааҕааччыга тиийэ тиийиитэ биир даҕаны сыыс сыыс тыл уонна хайда эрэ бу бу олуона ээ диэн иҥин тыл санаа вообще ити ааҕа олорон олох киирбэт. Ол аата кини бу 12 кинигэ тухары сырыы аайы ситэн-хотон иһэр эбит дии санаатым уонна сүрдээҕин бу кинигэлэрэ ыччат ааҕыан мин баҕарабын. Ыччакка эмиэ маннык кинини кытта көрүһүннэрэн, ыччат эйгэтигэр бу эдэр оҕолорго бу сиэр-туом да буоллун уонна бу холобур быйыл бу патриотизм туха ийэ дойдуга бэриниилээх буолуу сыла диэн дии. Онон буллана бу кыайыыга аналлаах туох диэн дии кырдьыгы туруулаһыы диэн кинигэтэ быйылгы бу биһиги сылбытыгар сүрдээх дириҥ ис хоһоонноох. Ону кини бу саха киһитэ хайдах тулуурдааҕын, хайдах кини эрэллээҕин бэйэтэ тыыннаах хааларыгар уонна сэмэйин, уонна үтүө майгытын, уонна бу Ону кинини өйдөөбөккө бу докумена суох буолан ветеран аатын ылбакка хайдах үйэтин моҥообутун киһи көрөн хайдах хараастар истэн ааҕан уоннаттан Василий Алексеев бу сүрдээх улахан дьыаланы оҥорбута бу кинигэҕэ киирбитэ эмиэ сүрдээх улахан биһиэхэ туох диэн мин инники истибитим гынан баран бу иҥэн-тоҥон дьэ аахтым. Онон былаана эмиэ биһиги бу туох диэххэ биһиги республикабыт да историятыгар маннык буолбатах буолуохтаах или хаста киһи баара дуу итиннэ холобур докумена суох ветеран буолбакка хаалбыт дьоннор олохторугар сүрдээх улахан охсуулаах. Аха, уонна балартан Бу Мандары эмиэ олох мин атын өттүттэн көрдүм Мандары кытта кини атах тэпсэн олорон бу кини олох эмиэ үөһэттэн айдарыллан кэлбит киһи хайдах бу кини айылгытын уонна бу хайдах турукка киирэрин ону хайдах быһыылаахтык кини бэйэтин бөҕөргүтүннэрин уонна бу ис туругун салгыы чиҥэтэрин биһи аахтыбыт. Онон балачча Михаил Павловичка элбэҕи эппэккэ мин сүрдээх улаханнык махтанабын. Бу наһаа үчүгэй айымньылары биһиэхэ дьонугар-сэргэтигэр утары ууммутугар. Уоннаттан бу кинигэтин салгыы биһи библиотека үлэһиттэрэ тарҕатан ыччакка, дьоҥҥо өссө киэҥник билиһиннэрэн барыахтара диэн саныыбын. Онон былланытын өссө төгүл эҕэрдэлиибин уонна киниэхэ дьиэ кэргэнигэр, оҕолоругар, сиэннэригэр бары үтүөнү уонна өссө да айымньылаах аартыгыттан арыллан истин диэн алгыбын. Елизавета Алексеевна махтал. Мин Мараек Саха Республикатын суруйааччыларын союһун чилиэнэ, Суор тиһэх кыланыыта детектив киинэ режиссера Василий Гоголевка уйулҕаҥҥа тылы биэриэхпин баҕарабын. Убайбын, убайбын Михаил Павловиһы бу быйылгы үбүлүөйдээх сылынан итиитик истиҥнээҕдэлиибин уонна оттон мин киниттэн эрдээх сөҕөбүн-махтайабын. Кини тыла-өһө хомоҕойо уонна сиэри-туому билэрэ бу билиҥҥи прозаҕа бу аныгы суруйааччылар ол онтон үрдээн тэйэн эрэллэр дии саныыбын. Бу кини айымньылара буоллаҕына үүнэр көлүөнэ кэнэҕэс ыччакка бу сиэри-туому тиэрдэрэ үрдээх үчүгэй дии саныыбын. Уонна оттон Михаил Павлович хоһоонньут быһыытынан эмиэ үрдээх үчүгэй хоһооннордоох. Ол хоһоонугар буоллаҕына дьиҥнээх саха буолбатах диэн Сүөйбаҕа хоһоонугар Лэгэнтэй матыып суруйан бу ол онно ролик оҥороммут бу ырыата үрдээн республикаҕа тарҕаммыта. Онтон Михаил Павлович бу төһө да сааһырдар таах олорбот, саха киһитэ талааннаах, айылҕаттан айдарыылаах буолар. Ол курдук холобура мин уруһуй уонна турут учууталабын. Ол иһин буоллаҕына кинини эмиэ сөҕөбүн. Кини буоллаҕына талах олоппостор оҥорор, тугунан туоһунан да иистэнэр, иһиттэри тигэр, аны уруһуйдуур буолан эрэр. Онон мин бэйэм кыахпынан эмиэ киниэхэ көмөлөһөбүн, күүс-көмө буолабын. Онон бу сайын кыайыы балаҕана туттубутум. Ол онон була бу убайым эмиэ дьэ балаҕан туттаары дьэ оҥосто дьэ онон дьэ көмөлүөк игин оҥорорго сүбэ-ама буолуом диибин. Ол оннук. Онон Михаил Павлович айымньылаах үлэтэ аны кини тылбааска эмиэ бэйэтэ даан туохтуур эбит. Бэккэ үчүгэйдик тылбаастыыр эбит диэммин эмиэ сөхтүм. Холобура, тыл үөрэҕэ сылдьан буоллахпыт сибиэги. Ол гынан баран бу айар үлэҕэ үрдээх далааһыннаахтык, кимиилээхтик айаннаан иһэр. Бу 2017 сыллаахха Союзка саха суруйааччыларын союзтарыгар иккиэн тэҥҥэ киирбиппит. То хас да буоламмыт Августина Хабарова уонна Айсана буолан онон биир бэйэбит эмиэ бөлөхтөөхпүт. Онон Шеф Баатыр эмиэ айар үлэнэн дьарыктана сылдьабыт. Уонна тобойбутугар өссө ситиһиилэри баҕарабыт. Чэй Баатык ай суруй уонна үллэ хамса уонна иинэн биһиэттэн хайда эрэ киэн туттабыт, күөн туттабыт. Эн холобуруҥ бу биһи холобура үчсаллыы үлэлии сылдьар дьон буоллахпыт дии. Онон буоллаҕына эн айарыҥ, суруйарыҥ биһиэхэ тирэх буолар. Дьэ, убайбытыгар махтал, эҕэрдэ, чэгиэн буол. Үллээ-хамсаа, айымньылаах буол диэн бэйэм баҕа санаабын тиэрдэбин. Уонна барыта тэҥҥэ дьоллоох буол диэммин. Итинник Эр дьон сөбүлээн ааҕар Байанай сурунаалларыгар бу долгун суруйуулары олох тиһигин быспакка почти нүөмэр аайы тахсаллар дии. Паһаалыста тылы биэрэбин Татьяна, Татьяна Владимироваҕа, Байанай сурунаал таһаарааччы редакторыгар. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Атын бүгүн биһиги ити сыыһаларын иин аахпакка туран оттон ханнык баҕар кинигэ элбэх үлэттэн таххар, тем более ити страницата игин эбитте. Сүүстэн тахха страницалаах да. Аамый кырата экземпляра 500 буолуохтаах, баар кинигэ, механабар 105 устууканы буллаҕына дьоҥҥо тиксибэт булла, ол аҕыйах 105 эрэ дьоҥҥо тиксэр булла. Онтон атыттара ол аата кыайан ааҕар кыахтара суох эбит. Аны финансовай өттүтэ эмиэ туохтаах пенсионер киһиэхэ. Оттон төһөннөн элбэҕи хайыргынан оччонон скидката туох буолан иһэр. Онон хаамый кырата 500 экземпляры таһаарар ордук буолар. 105-ни таһаарар буллахына, хата наоборот элбэҕи били төлүүр курдук буолан тахсаҕын. Онон хайдах эрэ туохтаан били элбэх оҕус экземпляр тахсыбыта эбитэ буоллар ордук буолуо этэ. Онутун Михаил Павлович биһиэхэ Байанай сурунаалга ааптар быһыытынан 2013 сыллаахтан суруйан саҕалаабыта. Онтон бу кэнники сылларга дьэ өссө бу бэйэтин туохтан кэпсээннэрин нууччалыы тылынан таһаарар буолбута. Абыланыгар ылларан, дьоһун айымньыларгынан элбэх ааҕааччыларга биһирэбиллэрин ылбытын уонна ылыа да туруоҕун баар. Уонна саха норуотун төрүт үгэһин, булт култууратын сыана бу култууратын пропагандатын ыытар үлэҕин өйүүбүт биһиги, үрдүктүк сыаналыыбыт. Түгэнинэн туһанан Михаил Павлович 70 сааскынан туолбуккунан эҕэрдэлиибит уонна маннык тыллары редакция аатыттан аныыбыт. Киэн туттар күндү доҕорбут, инникитин даҕаны Инникитин даҕаны аламаҕай күн курдук бар дьоҥҥор мэлдьи сылааһынан сыдьаайа сырыт, үрүҥ түүн курдук үтүө санаан хаһан да саппаҕырбатын диэн диэни билбэтим. Дьаҥ-дьаһах туоранан туораннан тумуннун, саргы-дьаалы анаан салаллыннын. Байанайын эйигин инникитин даҕаны үтүө хараҕынан көрөн өлүүлүү турдун, уйгу-быйан олохтонон уһуннук олороргор. Төлкөлөөх түгэнинэн төгүрүччү олордьу олоро туруохтун. Уонна инник диэн бараммыт бу маннык эҕэрдэ тылы этэн баран маннык кыра байанайы бэлэхтиибит эйиэхэ атын наһаа кырата оһо. Көстөр. Көстөр ээ чэй бай. Эҕэрдэ. Оны ити бэлэхпитин кэлэн ылыаҕа. Ый аайы уолун ыытан тугун сурунаалын ыла турар Михаил Павлович. Онно бэлэҕин кэлэн ылыаҕа аныгыскы сурунаалын кытта. Сөп, махтал аһа. Михаил Гоголев долгун суруйууларыгар Горнай улууһун төрдүнчэ булчутун сырдатта дии. Маҥаны нэһилиэгин олохтооҕо улуус чемпион булчута Михаил Степанов Байанайдаах сырыыларын кэпсиир Сорсуннаах сонордьут, Байанайдаах булчут кинигэтэ Брайл шрибынан тахсыбыта. Ону таһынан Долгун аудио кинигэлэри тахсарыгар үлэлэһэ сылдьар. Билигин тылы биэриэхпин баҕарабын республикатааҕы көрбөттөр анал библиотекаларын ааҕааччыны кытта үлэҕэ главнай библиотекарыгар Ульяна Чичигинароваҕа. Үтүө күнүнэн бүгүн иһиллэр да иһиллэбин. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү бу кинигэ сүрэхтэриитин үөрүүлээх тэрээһинин кыттыылаахтара Михаил Павлович уонна Горнай улууһун киин библиотекатын коллектива. Өрөспүүбүлүкэтээҕи көрбөттөр анал библиотекаларын ааҕааччыларын уонна коллективын аатыттан бүгүҥҥү бу үөрүүлээх кинигэ тахсыбыт малааһынын күнүнэн эҕэрдэлиибит. Онтон бу Михаил Павлович Гоголев Долгун айымньыларын кытары биһиги ааҕааччыларбыт бу маҥнай Күрүлгэн сурунаалтан билсибиттэрэ. Дии бу Арчылан эттэ 2010 сыллаахтан бэчээттэнэр диэн. Бу Күрүлгэн сурунаал биһиги библиотекабыт звукостудиятыгар запистанан ааҕааччыларбытыгар бу бүтүн республика ааҕааччылара бу суруйааччы айымньытын кытары билсэллэр. Биһи республикабытыгар Республика республика үрдүнэн 2000 кэриҥэ ааҕааччылардаахпыт. Бу ааҕааччыларбыт баһыйар өттө сахалыы ааҕар, сахалыы кинигэни сэҥээрэр дьон. Сөп. Кини онон бу саха саҥа кинигэ тахсыбыта таҕыстаҕына бу биһиэхэ биһиги ааҕааччыларбытыгар улахан үөрүү буолар. Бу көрбөт дьон олоҕор кинигэ диэн сүрдээх улахан суолталаах. Онон биһиги бу сонуну саҥа кинигэ тахсыбытын хайаан даҕаны бэйэбит ааҕааччыларбытыгар тиэрдиэхпит уонна кинилэргэ дьэ үөрүүлээх сонуну кэпсиэхпит. Сөп. Уонна дьэ маннык бу Михаил Павлович айымньылара бу эрдэ да этиллибитин курдук айылҕаҕа таптал, үгэс норуот тылга, үгэскэ, киһи киһиэхэ сыһыаныгар, киһилии майгыга иитэр сүрдээх улахан суолталаах бу проза айымньылара буолаллар, кэпсээннэр, сэһэннэр, кэпсээннэр. Онон бу айым маннык айымньылары суруйуу тон туох диэххэ сөбүй киһи олоххо олоххо улахан опыттан тахсар буоллаҕа дии. Оннук Михаил Павлович бэйэтэ бу мин биир дойдулаахпыт буолар эбит, мин Чурапчыттан төрүттээхпин. Кини Бу Чурапчы Хатылы Болтоҥо сиригэр төрөөн-үөскээн, Амма өрүс кэрэ айылҕатыгар Мындаҕайга улаатан, кэлин бу Горнайга олохсуйан, үлэһит буолан, айар үлэнэн бу Горнай сиригэр күүстээхтик дьарыктанан, билигин Отаха сиригэр биир биллэр кэлиҥҥи проза жанрыгар суруйар биир биллэр суруйааччы буолар. Номнуо бу айар үлэнэн дьарыктаммыта 20 сыла буолбут эбит дии. Сөп. Онон инитэн туран бу Михаил Павлович биһиги библиотекабытыгар икки кинигэтэ көрбөт ааҕааччыларга анаан бэчээт суруллан бэчээттэнэн тахсыбыта. Ол курдук Кыыл кырыыһа диэн бу кинигэ, аудио кинигэ, саҥарар кинигэ диэн ааттыыбыт. 2017 сыллаахха, 18 сыллаахха биһиги звукостудиябытыгар тахсан биһи ааҕааччыларбыт биир сөбүлээн ааҕар кинигэ истэр кинигэлэрэ буолар. Бу кинигэни Кычкина Наталья диэн дикторбыт ааҕан, ааҕан иһиллиитэ 5 чаас 8 мүнүүтэлээх бу, бу маннык аудио кинигэ буолан тахсан ааҕааччыларбыт, республика ааҕааччылара бүттүүн ааҕаллар. Сөп. Ону тэҥэ бу Брайль шрибинэн сорсуннаах сонордьут Байанайдаах булдьут диэн ааттанан ааттаах кинигэ бу эмиэ 2018 сыллаахха биһиги бу Тифлай издательскай отделбытыгар бэчээттэнэн тахсан бу Брайль шрибинэн тарбахтарын иминэн биһиги ааҕааччыларбыт бу ааҕар кыахтаммыттара. Сөп. Ити курдук, аны туран салгыы бу быйыл 2020 сыллаахха библиотекабыт көҕүлээһининэн мобильнай приложение, бу аныгы олох тэтиминэн мобильнай приложение диэн олоххо бу киирбитэ. Ол эбэтэр түлүпүөн нөҥүө биһиги ааҕааччыларбыт өрөспүүбүлүкэ бүтүн бу харахтарынан мөлтөх көрбөт, мөлтөхтүк көрөр. Сааһырыы быһыытынан эмиэ мөлтөх көрөрдөрө мөлтөөбүт дьон, уонна араас атын доруобуйаларынан атын өттүнэн эмиэ инбэлииттээх дьон бу биһиги мобильнай приложениебытыгар холбонон бу Михаил Павлович айымньытын эмиэ бу аудио кинигэтин бу мобильнай приложениеттан ааҕар кыахтаннылар. Сөп. Онон буоллаҕына салгыы даҕаны бииргэ үлэлэһэн, сөбүлэҥ түһэрсэн, биһиги Михаил Павловиһы кытта ыкса үлэлэһиэхпит диэн саныыбыт, эрэнэбит. Уонна оттон инникитин айар үлэтигэр суруйар бөрүөтэ сыппаабатын, айар аартыга арылла турдун диэххэ. Уонна бүгүн бу бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ ыҥырбыккытыгар махтанабыт. Уонна чэ туох баар бары бу айар үлэлээх, айар куттаах дьоҥҥо барыгытыгар ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал, аһа. 1990 сылтан биһи улууспутугар Горнай улууһугар Сыккыс литературнай түмсүү тэриллэн үлэлиир. Бу түмсүүттэн кынаттанан онтон иһин биллэр-көстөр суруйааччылар Анна Варламова Айысхаана, Александр Тарасов, Руслан Платонов, бу Михаил Гоголев таҕыстылар дии. Билигин бу эҕэрдэ тылларын, бастыҥ баҕа санааларын тиэрдэллэр айар-суруйар эйгэҕэ алтыһар доҕотторо, улуустаах Сыккыс литературнай түмсүү кыттыылаахтара. Баһаалыста, түмсүү салайааччытыгар Айталина Олесоваҕа тылы биэрэбин. Айталина бааргын? Алло, иһиллэр дуу? Иһиллэр аха. Убастык киһибитин Михаил Павлович Гоголевы «Безмолвное предупреждение» уонна Айыыһыт алгыһынан кинигэтин сүрэхтэниитинэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Айар кутуҥ айар үлэҥ аартыга арылла турдун, санаабытын сатаннын, толкуйдаабытын табылыннын, айар бөрүөҥ сыппаабатын, өссө да элбэх айымньыгынан ааҕааччы биһирэбилин ыларгар, тумуу тумуннун, ыарыы ыалласпатын диэн алгыс тылбытын тиэрдэбит. Уонна Михаил Павловичка бэйэбит сэмэй бэлэхпитин куйаар нөҥүө ыытабыт. Үөрэн долгуйан тураммын, атаспын Михаил Гоголевы бу үөрүүлээх, долгутуулаах, сындааһыннаах үлэҥ, суруйар үлэҥ, кинигэҥ күн сирин көрбүтүнэн, кинигэлэриҥ күн сирин көрбүтүнэн итиитик истинник тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэлиибин. Михаил Гоголев кинигэлэрин, инники тахсыбыт кинигэлэрин барыларын мин аахпытым. Ордук ити булка сыһыаннаах кинигэлэрин булт туһунан ааҕарбын сөбүлүүбүн бэйэм. Онон ити булка алка туох да улахан сыһыаным суох да буоллар булка сылдьар сырыылар киһини наһаа умсугуталлар эбит ааҕыыга. Онон Уонна ити эдэр оҕолору, ыччаттары үөрэтэн, онно сыһыаннаах ити булка сыһыаннаах хоһоонноргун уонна саамайыттан сүрүнэ диэн бу мин манна Бэрдистээххэ Дабаан радиоҕа үлэлии сылдьаммын бу Ойуур кыыһа диэн кинигэҕин барытын ааҕан турардаахпын, дьоҥҥо иһитиннэрэн турардаахпын, дьоннор наһаа долгуйан уонна аҕа хастаах дьоннор сорох сырыыга истибэтэх буоллахтарына хайа хайдах этэй ол кэнниттэн диэн үчүгэй баһати сэҥээрин истэллэрэ истэргэ наһаа үчүгэй. Ити онон дьэ Михаил Гоголевы бу көрөн олороммун наһаа үөрдүм, көрбөтөҕүм наһаа ыраатта. Онон Өссө даҕаны бу курдук олох бу тэтимҥин ыһыктыбаккаҕын олох инниҥ диэки хардыылаан ис, өссө даҕаны айар кутуҥ арыллан бэйэҕэр, тус бэйэҕэр, дьиэ кэргэҥҥэр эйиэхэ күүс-сэниэ уктун диэн алгыспын аныыбын. Этэҥҥэ эрэ буол. Кини Киһи оттон мин Михаилы аан бастаан ити суруйуутун өссө кыратык сырдатыахпын баҕарабын. Кини наһаа киһи маннык суруйар киһи уопсайынан наһаа ыарахан кэмҥэ били маннык санаата тууйуллан били хайдара ыарахан кэмҥэ ордук били маннык хайдара санаа тууйуллан маннык иэйии киирэр диэн мин толкуйдуубун. Тоҕо диэтэр буоллаҕына бу мин инники балыыһаҕа үлэлиир кэммэр Михаил бу олоҕун аргыһа ыараханнык ыалдьан сытар кэмигэр түүннэри олох утуйбакка суруйар этэ. Аны кэлэн түүннэри аҕалан бу дьэ буһуруйдум дии аҕалан көрдөрөр этэ. Онно бу санаатахха туох наһаа күүстээх санаалаах буолан бу инник ыарахаттары тулуйдаҕа дии саныыбын. Уонна уопсайынан бу киһи санаата күүстээх уонна инникигэ эрэллээх буоллаҕына тугу барытын кыайар диэн саныыбын. Онон ол Өссө ким санаатын этиэн баҕарарый? Нина махтал. Түмүктүүбүт дуу? Михаил Павловичка эҕэрдэ үтүө баҕа санаалар этилиннилэр. Кинилэр куруук эйигин арыаллыы, арчылыы сырыттыннар. Айар үлэҕэр өссө үрдүк ситиһиилэри, саҥаттан саҥа суруйуулары кэтэһэбит. Уонна тус олоххор, дьиэ кэргэҥҥэр бары үтүөнү-кэрэни, дьолу-соргуну баҕарабыт диэн туран, бүгүҥҥү тэрээһиммитин түмүктүүбүт да, баҕар өссө ким эрэ этэр санаалаах баара буолуо.